Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC, depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, rehema na amani juu yahanyu. Ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani haonesa ya uka ye mfumbili yinu waparihani ha mndru wa nne yakana owade wa coronavirus, ne mndru woyi hafarikiana ne dunia. Raisi Azali hahakikisha ya uka she ikayo sha kisiantifiki ngashidjo hwendelea na utundi harumwa ye malaho yaho wandru walona owade unu. Zinu hazionesa harumwa mahadisi yakubalia ye ORTC ye mfumbararu yinu. Narimwishiliye raisi. Siku ila naka hufanya annonce, ila ika nde mwezi 30 ya avril, basi ila ika nde yahowa, basi ndzima nde ndriha kaya. Sha idja ye djumwa ne mfumontsi pvao ndriha mbili, halafu zende zivumbulwa. Sha pvanu tasi, na tasi miso pvala tsiziso sababu ka alhamdulillah. Wandru wao ngwao, ani, ngendao ndjema, ni ama ngwapvonao ka ngwapvendze. Hata mkini haka ngapvo mdzima, ndo ka wawa sha utsishulia hangu, mametsi ngwadjo udja wazambe. Sha nashukuru Mungu ukaya wao wararu wabaka ngwao niyo. Alhamdulillah, apvaha inu, watolwa zila tabu zakaya. Wangena rombe Mungu ka wadjo hundra undronde ka ngwapvendze. Donc, izo ngazifanyihao. Sha nendjeza saya, ha usikitifu. Na djana, ngapvo kandzima yahundriha, e mndru yafariki. Wo mndru yakaniwa hafariki, yo nde ka handani ya mndru yafariki huna. Apvweza baki apvaha ndizo, nda zinu comité scientifique, wangalie mahala wandru wao wahundrihane ze test positif. Akawa uwakada una wandru, haraka wandru wao waonihe, wandru wafanye ze test, wakeswiri ka wandru wao raha kwatsina. Wandru watsina wandru wao remonter chaîne hata wandru wadjuka enu ila ndahu hata ika hudja. Enu ila Maore, ila Farantsa, ila Espagne, ila Italie. Aka ukati raka uzia ze frontière, nga ma Italien na ma Espagnol, wakandza djiapvo harumwa tourisme wazia. Akaridjwa kaya ngwa wadengo hao. Waka wandru wa ntsi nyandzani watru wakandza dje hunu, wa Misri wazia watsidje. Wenga ba lazima remonter chaîne ridjuwe, uka enu ila ndahu pvi hususwan ndo wandru wakaya en contact, wakana relation nda unu wandru wanu, fanshauri ha haraka wangaliwa, wandru wafanye test, wandru wadjuwe ka kwatsinizo, ndjalika kwatsinizo ka Mwenyezi Mungu. Habesheleya ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani hafanya mahadisi ye ne raisi mwananya wahe ye ntsi ya Bushini, Andry Rajoelina, ili uona ye namna wadjo usharikiana pvwadzima ha utriya baho ye coronavirus hunu masiwani. Ne raisi wa Bushini haonesa utayarifu wa usaidia ye Komori, le dalawe ikao ngalirumiliwao e maraya wa Bushini ikao ndo walona owade wa COVID-19. Hele suala linu ye maraya waonesa ze rayi zahao. Iri djiviwa nizo mwahe daula yafanya, hukapvo ngari amini uka ngureshelewo si maraya. Randzi haono entsi jirani ilo ne le dalao yarinike, yarisaidie si wanantsi wa Komori rihafadhwihe no wade. Apvo ngarishukuriwo ne ze juhudi zahe, Mungu namdjaze heri ba ngureshelewo hakuu. Fikira yo, parce que yo ndiyo radjo djiviwa. One ze ndrongo heli za hadja apvaha, mndru atsodjuwa uhenda hula, uhenda hula, mndru atsodjuwa ufanya ndrongo, ngono uwade heli wa hindrini. E maraya, tsi masihu, tsi mtsana, tsi biashara, tsi mwendeleo. Yapvo oliho ndrongo hama ndizo, izo ndrongo za si shababi radjo djiviwa, izo ndrongo zahe Komori yadjo djiviwa. Wosheleyao marahaba, hauti hauzindji, ndo hukaya ndapvo prezida wahatru yawono ukaya ngapvo wade harumwa le djindji la Komori, yaroha, yenda yarimeleya dalao harumwa, hususwani harumwa le djindji la Bushini. Ripvosheya marahaba ha utukufu wahanyu, wo mwatsorikubalia ye haja yinu, mwarirenge ye haja yinu, mwarikubalia ili ye Komori itsitsoangamia. Ripvosheya marahaba raisi wahe daula, ha izo zikao ndiazi tia ndziani za husiana na Utsaha lidalao Madagascar djerisaidie Komori kubali. Hadisi yo yatsoka ndzuri neka mba wanu wabweshi wadja wasaidia malalao mana ndelo mba wasi Makomori. Karisina ta dalao moja hunu. Mba ritsodjua lirifai harina i wado. Ha ubaki harumwa le suala lahe coronavirus, ye mawakala wahe yentsi walahiki waziri Houmed Msaidié, ikao nge mengoni mwe madhwamana wahe she ikao sha dhwaminishiwa omwano ne coronavirus, walahiki wadjau ye wizara yahe swiha harumwa monano ili hwenda wadjuwe ye namna wadjipanga hauwana no mtsangayo ha haraka wahe corona pvanu ntsi dju. Wakala Abdou Said Mdauhuma nguzioneso he namna inu. Ridjibiwa ne namna wadjeleza, haila ze dispositions pia warenga, ili rishinde wane wade unu. Sha ngapvo ndrongoo zindji tsena za ufanya, yapvo rikao shelezana ze ndrongoo izo, uka lazimu wandje jitihadi, hakika ze jitihadi ngaifanyiwao, sha lazimu wandjeze, hama nde ze mesures barrières zinu, za uwana no wade, ya utsongeza ntsi yahatru yitsiremeshehe hakuu hama nde zintsi zilo pvondze, yapvo riwatsaha ze mesures izo, zishinde zihimiliwa ndrondrondro, ili rishinde zaidi iziyo wade unu utsitsambalie hakuu. Sha tsena warudi warimakinisha, ili ho upande wahe zi dispositions warenga, ya utsongeza, eka leo mndru havumbulwa ka ngena covid 19, sha leo ngapvo ze accompagnement médical, yahusu, randzi ho mrengwa, randzi matwabibu, randzi malaukaya, ze ndrongoo zo pia, waronesa, randzi malalao urumia ka mndru haparisa no wade uwo, ze ndrongoo zo pia, warimakinisha, ukaya ze dispositions zo zirengwa, na zindji tsena lazimu zifanyiwa, ngodjo zirenga wazifanye, ili entsi yahatru, Mwenyezi Mungu yaripvonesa no wade unu utsitsambalie hakuu, embapvi ya hadja shinde iziye yapvo. Ye mhezadji mashuhuri mkomori ulo na uraiya wa shifarantsa, Saidi Mrumbaba, udjulwa ha Soprano, hawaswili hunu Komori ye mfumbili inu, ili urenga funvu harumwa imadziho ya mbaba hahe Omar Mrumbaba. Omwaswili wa Soprano pvanu ntsi dju utsongeza imaraiya wende na uonesa yauka iladhimu ika Soprano hatrilwa harumwa utundi wa kitwabibu. Ho ulawana nele suala linu, ye waziri yadhwaminishiwa ye misafara Ahmed Ben Said Jaffar hahakikisha yauka Soprano hahundru utundi wa kitwabibu naye katsina owade wa corona. Halidi Mzuri na Ibrahim Mkababo waendelea na utasi habari. Inu ndrege mahsus ndiyo yawaswilisha Soprano bandzi maalum harumwa eshiwandza sha ndrege sha Moroni, Prince Said Ibrahim. Baanda ya roria eshiwandza shinu, halahikiwa na baadhwi za madhwamana wa mbawa za swiha na ne hifadhwi ili uhenda harumwa emadziho ya mbaba hahe iho mdjini Mkazi, mahalani ikao ndo yazaliwa. Hunu maraiya wendji ngwaonesao ya ukaya Soprano halazimu yahentsi wadjo wananya harumwa ze quarantaine, ha ustehi ze anzima ziwanao ne mwanga wa Covid-19. Soprano yahadja haruha yendza yapvo tsikobidi yake quarantaine hama fulani pvwatulwa quarantaine. Yapvo ye daula ntsudjuwa ngwarifikiri wandru hindrini yapvo. Ntrongo ndzuri wadjo mana lazimu rivérifier ha ukamba est-ce que kapvinga shitru sha hunu mana si karisina ta ntrongo rizi djo hunu. Lazimu ridjuwe mba est-ce que kapvinga wade, kadjapvinga wade. Na pvandru pvono ye waziri wahe misafara, Ahmed Ben Said Jaffar, yaonkuliya le suala lokaya Soprano hafanyiwa ze test zontsi, naye kadjaparihana nele bungu. Wadjau hastehi ze anzima zarengesheha, lakini ndo wakati mshashi yakanuwo pvanu ntsi dju. Ndo yesheleza wadjau ukaya owade usanguwo pvanu ntsi dju. Na nge pasao hena mndru yastehi ze anzima zarengwa hama ndo mbayo yeze mbuwa hudja omvano pvandza ili ubeuha kabisa owade wa Covid-19. Hama nde namna wazionesa ngeladhimu wandru wastehi eze anzima zarengwa miongoni mwa izo ndo uka wandru wapvane pvandza. Ha bahati mbi maraiya wendji kwatsushinda ustehi ombano pvandza unu, na inu ngedjo henda na uzalisa udziro hauka ngedjo tsongeza izidishe owade wa coronavirus pvanu ntsi dju. Hazi za utriya urahafu ziendelea harumwa ye shindo sha Fumbuni. Emadhwamana wahe sirikali ya Ngazidja, owahe PNUD ne COSEP, ndo waendelea neze hazi zinu baanda ukaza kifu owatsuzi wahe shindo shinu wasaidiwa zana za udjihifadhwi no wade wa COVID-19. Nourdine Said na Salim Ali Ratsiraka. Wanyisiya ha mabakiya ya hazi ili upveya na utriya urahafu ye shindo shaho mdji wa Fumbuni. Harimwa ze hazi zinu, ye gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja, Muhudin Siti Farwata, ne mawakala wahe PNUD wastakabadhwisha ye madhwamana wahe shindo shinu zana za utriya urahafu na udjihifadhwi, ama nde ze gants, siyo za uhosa ye mihono, zibaya mbuwa na maguruweti wajau, lapeli na rato. Randzo wakati raisi wahe daula yakingiya ze ndrongoo zinu, hahandza harenge ze anzima zontsi piya za uhafadhwi wa Komori. Kadjaka na bidi tsodo tsoka sontsi ra madhwamana, ra tsi madhwamana, wakazi wontsi piya wa Komori, waisa watanabahi ya ukaya owade nguwo harumwa entsi. Yapvo nge lazimu wandru wontsi piya hena mndru yadjihafadhwi. Yapvo eza lazimu ndo uishiliya ristehi. Eze anzima zarengwa izo zontsi piya risaidiye pvao, ye daula. Ridjisaidiye, ridjihafadhwi ho malahoni hatru. Ridjihafadhwi harumwa ye maesha hatru sontsi piya. Ho munasaba unu, she ikao sha mtriyo urahafu sha ho mdji wa Fumbuni, Harumwa e dunia kamili ngapvo uwade ikao ngwendao na uzingara e maraiya, kwetsu tsunguwa mhuu wala mtiti, hau maskini, hau tajiri, sha e dunia kamili ngezingarwao no uwade. Pvatsu rono ukana, oshindoni sha Fumbuni leo, mana rawanika ze tapi, waduka za harumwa ze latabu, wefanya ze hazi zahao, ngedjo wasahilisha, warenge mba eponji, wapvanguwe ze nkudi, pvo latabu dju, zitsisihe, haukana wao ndo waritsongesao, rienshiu, hauka wao ndo warinike emba hindru urehila. Eka karidja wazingara ndro, yapvo wezingarwa no uwade, sontsi piya ngarudjo zingarwa no uwade, ndesha tsongesa randjiyo ndziani, pvala eze cache-nez raka uzifanya zila zizandisa, sha ngamdjuwa ukana si wandru rilo na hazi, wandru piya ngwao na hazi, halafu rikaona ukana, ngaritsungo ufanya emba pvinu leo, sha yapvo ngaso ndziani, ngarifikiri ukana, wandru wahe itsahidi kamili, wadjao pvo shindoni sha Fumbuni, ngaridjo wanika ze cache-nez, insha Allah. Ngaritsaho usamaha uhusiana ne hitilafu ya kitekniki yadjiri. Ye biashara harumwa ezindo za Moroni mahususu Volovolo ketsu yendelea he namna ya ladhimu. Hulawana no watsuzi ye maraiya kwatsu djitekeleza ha windji hasibabu ndo wade wa coronavirus. Eza tanabahilwa wajau no watrangazadji wahe ORTC owalio homo zindoni kwatsu stehi ze hatuwa zarengwa ne raisi wahe jamhuri ili udjihifadhwi no wade unu. Said Ibrahim na Salim Ben Abdillah Zarkashi. Nariwane hasontsi no mtsambalio wahe coronavirus, apvo nge linu nde ledji ela mairie ya Moroni walo nalo. Harumwa eshindo sha Volovolo, owahuzadji kwatsu stehi le pvandza wamba wadjo listehi. Baadhwi yahao wadjisikiniao hapvo yauka mwezi hama nda unu wahaya hazi zindji za uhuza kwatsuhuza. Ela mairie ya Moroni warenge anzima ya ukaza alama pvontsi ili hena mndru yastehi ye metera ndzima yamba wandru wadokana le pvandza ili wandru wawane no uwade wa coronavirus. Ridja waeleze enamna ufanya hazi, uka radisa hazi na mwelewano wahatru, rasi na e gendarmerie, ili rifanye hazi pvwadzima. Handani, ngaritiraseo enamna yahawo ya ufanya hazi. Ngaridjuka uwa hantsi ha 1 mètre à 1 mètre. Unaelewa? Mndru kana udja ukantsi sa mizani. Wanu waheze mfi kana ukantsi helini. Wanu wahuzao ze nguo kana ukantsi hela mna kulo kantsi. Ika ngwao wararu, wapvo ngwafanya rotation. Wanu ngwafanya hazi leo, uyafanya hazi mauri, uyafanya hazi ushao. Sha ka wafanya hazi msadja jahilila. Leo pvanu, ritimizie mahadisi ya sisi nao, ngaritimizio ye hazi ya utrase, hena mna kabidi yafanya hazi. Ela mairie ya Moroni, wafanyao ze juhudi ili watimizi ze hazi za ukaza ze alama usiku wa leo unu, ili owahuzadji wadje wafanye hazi ha undro usiku wa mauri. Ye satwa yatrilwa mhono ni wizara yaheze habari za ndani ya ushashiza imabiria harumwa imagari ili ujipvukana no wade wa coronavirus, ketsu stehilwa ni baadhwi ya mazofera, zitanabahilwa no watrangazadji wahe ORTC. Ze anzima zinu ngizo muhimu ili uwana no uwade wa COVID-19. Baishe emabiria kawatsu sahilishiha. E mesure kayo sirikali ndo warenga. Ani yo kidjadjo kayo mbi hau yo tsi mbi. Ikao nde yarenga. Ba sha, haina kati mndru yafikirio danger, mndru fikiri ne namna usahilisha e maraya. Mimi kiraya, mimi hapvasa ntsudjandza nene mbadjini ntsuhundra gari sha ngwaona haki mazofera. Wao ngwaona haki, parce que mimi ngamwelewa ya ukana, eka tsika shofera, ntsadjofanya hazi. Eka ndese balika mafurasi, hau, ema, na wili hero liane, halafu hapvasa ntsudjo hutadjia. Haina raya, yatsilaumu shofera makati yanu. Upande wahao emazofera, kwadjaona hadzitso djema efikira inu. Lazimu mndru arenge zihadhari zahe, ukaka mndru tsidja tsindjiza wandru yapvo, tsile tsiparisa tsile mwala manda. Yapvo tsile hasara ukara lidjana, zile ngizo ngama na ziwi ziraru, apvo ndra ziwi zine, apvo ziwi zitsanu. Yapvo eka mndru abahatisha afanya izo aparisiwa, apvo ali hasara. Sha ngasi ufanya na ufikiri, enge zimkiniha. Enge zimkiniha, ndese wanu wahu watru kala mwaredjei ministre, wamwonese ze habari zinu, kaya ze habari katsi nyangu, pvanu ngudjo hamba ndrongo wazilawuza, wanu heli zilio. Alasi heli wazilawuza, ngapvo hatwari wakasi sirilo, pvanu, na pvo kweli, yo haki, parce que wadi usondjia, anedjo kiri maudu wadjabe kana mziha, ziba wadengu, yo haki ya he daula. Au kadjana rika udute. Apva ngarikubali uka udja, président, sarongoa ka wadengu. Yapvo maudu djo kiri warabe kana mlale, kamtsufanya hazi. Ze anzima zarengwa ne waziri wahe misafara, ngizo ndziro usoni mwa emazofera, na ehatwari ngayidjo kalantsiza emabiria. Ze hadhari za ujipvukana no wade wa coronavirus zirengwa ni baadhwi ya arhami. Miongoni mwizo watriye, miongoni mwizo ndo ustehi ombano pvandza na wadjau hosa ye mihono ha daima ha madji na javel. Said Abdu Magaga haendelea na utsazi habari na mdunge maelezo ya Hamida Eshata Mmadi. Hunu shindoni sha Shezani yeze bei zahe madini ya shahula ngazikomeshehao. Ndrongoo ifurahishao owahulaji hapvo yauka ngewasahilishao ye maesha ya haina usiku, haswa unu mwezi wa Ramadhwani. Ro wahulao, ro wahuzao, ngwastehiyo eze karari za upvukana ne coronavirus, mfano, ndo upvana pvandza la metera ndzima. Rambwao sontsi pia ka ngapvo wade wa coronavirus. Enge nge bidiyo mndru adjihifadhwi heni namna mndru yadjo ufanya zindzia zontsi pia, no bora wade uwo tsidjo parisa mndru. Haswa, haswa, pvahanu pvalo wandru wendji pvalo shahula. E biashara ça va. Ye anzima ya upvana pvandza ngestehilwao ni baadhwi ya malaho ho pvani. Kama laada ka ngasi ho pvani sitso triya ze gants. Ama leo rendjeza na ze cache-nez ili rilamuhe ridjihifadhwi ndro. Uhusu ye shahula shinu, shike shahula shirahafu, wapishiwao pvao, wadjihundre kaya wapishiwa shahula shirahafu, hauwana, nele bwade kao litsambaliya, ngalishumpiyawo hakuu. Ngamwonao kaya mnapa yange mtiti, nge mshashi, sha risana, risana, ili haurenga ze hadhari, risana, ndami na mama hangu, mwanashe wangu wakati yo ka pvanu, sha si usana, rikantsi ha namna ya upvana pvandza, hauka rambilwa kaya izo mengoni mwa ze ndrongoo zidjo rihafadhwi no mshumpiyo wahe le bwade linu. Ndo djuwa yauka, harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhwani, ye kawaida eze famiyi zo tsanganyiha ili ufanya iftar. Ama, ho wade unu wa coronavirus, nusu harumwao watsauza ustehi ye metera ndzima. Mwaha unu randzi ragabile tsumu ndeli rarengeza rifunguwao. Ngarengawo mba hindru la tabuni, ngetrilwao la tabuni pia, halafu trilwa mwa mabakuli. Mndru ende harenge kiasi mndru yandzao, aonesha ula mndru yandzao, hadja kantsi pvahanu, o hula salon, au bade nyumba ngiyo na nafasi. Halafu rika distance, rido fungua na uhadisi. Handisa, handisa. Rika do fungua pvadzima, rika fungua sinu, wana ridja nga fungua sinu wadjuhuyu. Sha rangu ndele kafa la djiri linu, tsamba mama hao, kokwa hao, ya doti niyo wadjuhuyu, no wana mbali ni mndru yela pvahanu pvahaye she ili ridjihifadhwi. Omkazo ye masque, no mstehi wa humbano wa pvandza ngiyo muhimu harumwa haina mkazi, ili uwana no mtsambaliyo wahe coronavirus hunu masiwani. Ngeladhimu ye Komori ike na zana za kitwabibu zidjo ushinda zitriye baho omsamio ha haraka waho wade wa coronavirus. Zinu nde zidjo umakinisha ye maraiya ikao kwatsu hantsi udjiuzisa masuala yaheze alikianao ne zana za udjihifadhwi. Mwanadjumwa Papali hapvirilia harumwa maelezo. Uhondra ye tarehi 4 ya mei inu ye Komori ngewazao wandru wanne ikao wahisa ngwaona owade wa coronavirus. Mdzima mengoni mwao hafarikiana ne dunia. Wanu mengoni mwa owandru ikao wakana alama zaho uwade. Baadhwi yahao waka utawabiha ha uramfia. Owasaya wapvehwa harumwa elapitali ya Sambakuni, hapvo yaka elapitali El Maarouf kaitsina emakazi ya ushinda ilahiki owawade unu. Na hunu owarumishi waheze lapitali ngwa udjumwa uheza ledji ya uka kwadjanikiwa ezana za ushinda wadjihafadhwi no uwade wa coronavirus. Karitsi watsina udjua uka entsi ihundrana na msaada wa zana walawa harumwa entsi ya Chine ho uwasitwa wahe le kungumanyo la Jack Ma. Ne zana zinu hata mpaka ndapvaha kazitsudjulwa omahalani zandjie. Omsaada unu udjo wakati wa lazimu, na ngodjo utosha, eka ziswendo djiri, zihifadhwi wa Komori wendji, ani hakika ngazidjibuo kabisa kabisa emahutadjio yahe daula harumwa wakati mdziro unu. Upande wa masque, upande waheze kits zinu za utunda. Eka mndru ngena uwade, na neze combinaisons zaho wandru wafanyao hazi harumwa ze lapitali, eka ze ndrongoo zinu zidjiri. Hapvo yaka e Komori ihisa ila washaka ngiyo na lebwade, omkazo ze masque, omhoso ye mihono, ombano pvandza ngizo muhimu. Baadhwi ya maraiya wahisa waelewa uka unu ndo mwendo wa ladhimu wa ubali. Ama nusu yahao kwatsudunga answilani ze anzima zinu. Owendji wahe midji ngwarehemuo anzima hama nda zinu na uzidunga. Hapvo yaka warambuwa uka owade wa corona ngotsindzao shero harumwa ze ntsi zilo na nshida. Ngwaaminio ya uka unu ndo mwendo wa ladhimu wabaliye, ha uka haini wakati owade unu udjo urenga nvuu harumwa ye masiwa ya Komori, ze ndrongoo kazina ukanyango. Haizo ngepasao wakalimie kabla ya uzihiri. Uhusu ze habari zo pvondze ndo nesa uka ye Marekani ngiyo djuma wonesa mirongo midziro uhusu ye Shini hasibabu nde corona. Iho Itali randzi nde mfumraru inu, emaraiya wandiso buliwa wero hana baadhwi za hazi zibulwa wajau. Harumwa wakati kawo iho Gabon, hususwan Libreville, mdji wa entsi wahe yentsi inu, emadji ya robine katsu waswili, owandru pia ngwaona harara hapvo ikao ngeladhimu wahose mihono haini wakati ha udjipvukana no wade wa coronavirus. Mohamed Mwinyali harumwa maelezo. Ye mifumo miraru ya mwiso inu, ye raisi wa Marekani Donald Trump mara ha mara nguvurizizo ye madhwamana wahe jamhuri ya kinantsi ya Shini mirongo midziro kabisa ya waswili daraja ya ukaya owade wa coronavirus unu ulaiya harumwa jumba la mitsantsauo yaani laboratoire yahe ya Wuhan harumwa ye jamhuri ya kinantsi ya Shini. Mirongo ikao raisi Trump ngedjuma uyamba ngiyo na muda pvanu. Pvandru pvanu apvenge emhuu wahe diplomasi ya Marekani Mike Pompeo yadjitamka pvahe bainge yeye kadja subuti ya hamara emadhwamana wa Shini mkini ha uwezo wa kidiplomasi, amma ngwambo ukaya ezimsikitishao ndapvo ko emadhwamana wa Shini ha ushangirizi wahe janibu ya siasa ya kikomunisti wahara ubuliya wataalamu wa kimarekani na wa kiulaya utsanganyiha pvwadzima ili ufanya tabghithi uhusu le suala linu. Na ye mfumraru yinu takriban she sabu sha wanadamu 37,000 wafarikiana ne dunia he coronavirus, shisha inshiwa iho Marekani, ndrongoo ikao itsongeza ye madhwamana wakati unu ngwelewa ukaya ye Marekani izingarwa ha ukweli no uwade, bainge harumwa baadhwi ya mikabala ngapvo mlendje wa amani ndahia ndahia. Le suala pvenge wa Marekani wadjuzisao, wakati hindrini ndo wadjo uduba pvondze ili watapiye maesha, tsi bahi wakati hindrini ndo wadjo parani ha dalao la ushinda lidhibiti owade. Na le djawabu la suala hama nda linu, raha kalitsushindo laiya iho Marekani. Voilà plusieurs semaines maintenant que l'on Zinu zikantsi ha namna wadhwihi e Marekani ndo ilo ntsi swafi al-awali hunu duniani ya hamarwa ha ukweli no uwade wa coronavirus. Randzi owafarikiana ne dunia uja owalona owade owakati unu. Ne mfumoraru yinu, wanadamu 67,000, shindo isabu shashaishiwa ukaya wandru wahisa wafarikiana ne dunia he COVID-19 oharumwa entsi ya Marekani. Na hunu raisi Trump, ye lugha yarongowao nge ishangazao kabisa namna ikao omdjitamko wahahe wahe mfumbili yinu ukana suraya ya mndru ikao nge harumwa kampanyi ngwandzo yarudi ha mara pvili yatsagulwa raisi omwezi wa novembre ujao. Na ha upande mndrwadjina, wasaya ngwarambua ukaya Trump hahisa mkini ye ntubu yandiso mwekeza, mkini ngwendo ye maru ha ukaya ye hali idwe ne Marekani o wakati unu ngiyo ndziro kabisa ha ukaya Marekani isisiwa opvwa mna gugugu ne COVID-19. Na Trump harumwa ihutuba hahe haonesa ukaya ngiyo na maha miraru wa nusu randzi ngumiliki o usukani wahe ntsi tajiri ya mwando hunu duniani. Ama o wakati yarenga o usukani uwo, hahundru ntsi ikao kedjakana zana aswilanu za urenga mihononi o wandru wadjo zingarwa ni taabu zaheze mfiya, hau wazingarwa ni taabu za uwaruhusu wakena mask pvo mbwa dju, nana ezifano na izo. Na o ushangavu nguwo mwindji kabisa ha uka ze kalima zinu, wasaya ngwambo uka zintsi kalima ikao ngizo za kweli djana ha djana. Almuradi Trump haonesa ukaya pvwatsina udjikaza e maha miraru ya mwiso yinu, ngena zindji yafanyiye Marekani ili uruhusu haini Mmarekani uyenshi harumwa taabu ndziro, ama yashinde yatiye mpumu ili e maesha hahe yarengelee he namna ya lazimu. Na hunu, o walio kinyume naye, ngwao djuma urabwe na honesa ukaya mkini safari yinu, ye mzee badala ya hwelewa ukaya e Marekani ngezamisiwao ne coronavirus, ama eshamwafilisha, ndo utsaha manda ya pvili o mwezi wa novembre ujao. Dramatiquement touchée par la Hama nde namna zaka zandaliwa ne madhwamana wahe ntsi ya Itali, randzi ne mfumoraru yinu tarehi 4 yaho mwezi wa me, wadisobuliya wa Itali weduba pvondze ha namna nahiya, na inu nde daraja ya pvili, baada daraja ya mwando yapvira o mwezi wa avril ralanuwo hudja. Ne madhwamana wa Itali eka wabuliya ha namna nahiya o wa Itali wadube pvondze, inu namna ya handza e maesha yahe ntsi jimla yashinde yaredjee harumwa ze kawaida. No harumwa o mdjitamko wahahe, waziri wa handa Giuseppe Conte haonesa ukaya zinu ngazifanyishihao ama ye harara ngiyo. Na eka o uwade wa coronavirus wendo ha mara ha mara ya nyumeni ha namna ya udziro entsi ya Itali, yapvo ze anzima zinu ngazidjo uredjei dingoni. Na randzi nde mfumoraru yinu, baadhwi za biashara zibuliwa, djapvo ikao baadhwi za nduzi, udja baadhwi za ziwanda, hunu ze hazi ziredjei. Baingi harumwa e misafara ketsi nyangu hauka harumwa e zombo za upashiya, hunu ngapvo masharutwi mendji yabidi yastehilwa, nge hunu hubuliwa he namna ya lazimu. Na ulawana ne madhwamana wa Itali, o wa Itali eka uruhusiwa udube pvondze, ama ko udjodjwa ulawa harumwa le bavu lahahe, yende harumwa bavu djindrwadjina lilo hule niho yazaliwa. Ne madhwamana wa Itali waonesa ukaya harumwa e madziho wandru 15 ndo waruhusiwao wadorenga funvu. Na e mwezi 18 ya me kabili ngwadjo urudi wabuliye mbapvi ze nafasi ha daraja raru kabla udjo waswili e mwezi montsi ya juin idjao, ili waruhusu wadjau o wana waredjei harumwa e misomo ama ha daraja na daraja. Zinu ngwazifanyao ama ye harara ngiyo ha windji, hauka ngwelewao ukaya raha o uwade wa coronavirus kodja pva dingo ye Itali. Une interminable file de bidons vides dans Inu mirondo mile kabisa ya majarikano ndo ipvenuhao oharumwa omdji wa ezi wahe ntsi ya Gabon, na nda iho Libreville, mdji ikao ngohamarao wanadamu 800,000. Lakini wakati unu ye madji yarendeha djaudi na habari. Ye madji ngayo tabu ndrongo ikao izingamanya ye maesha yaho wandru ikao ngwaenshio harumwa emiraya ya tabu yaho mdji wa Libreville. Na owandru wanu kwatsu nyanyara. Ngwaoneso ukaya, eka le gari kuu lanyisao ye madji lidja, ngwambo ukaya ho mndru nikiwa ritili 30 za madji, iyo mbapvi ntiti ha ukaya mwanadamu ngena haraja zindji, yandzo yazirumiliye madji. Na ze taabu za madji zinu, ngazidjiriyo wakati udziro, na ndo wakati unu ikao ye Gabon, sawa na ntsi zindji hunu ulemenguni, ivwamiwa ne COVID-19, uwade ikao ngoamrishao urahafu haini wakati, randzi ndo mhoso ye mihono, omhoso ze ala za urumiya ho malahoni, nana omndru yela yake mrahafu harumwa ze kawaida. Ngwenu nde mana owaliyo harumwa emiraya midziro, walo djuma ulatsa djukaya nge bidiyo esafari inu wahubiriwa, ha uka coronavirus, bainge ngutowo roho na uhantsi wandru harumwa lapitali, amma coronavirus ngudjonese ukaya, haini udjokaya mrahafu, kana usubuti ya mtsengelee, ha uka uwo hadjihifadhwi tsi bahi, nguhifadhwi eulo karibu naye. Ville où seuls deux tiers des besoins en eau potable sont pourvus. Ye Komori wajau ngiyo na taabu ya madji, hapvo ikao miraya mindji yaho mdji wa ezi Moroni, kwatsuhundra madji. Na inu ngetiyao udziro maraya waenshio harumwa emiraya inu ikao ngeladhimu wahose ye mihono haina wakati, ama holiho nde madhwamana waendesao le shirika la dhwaminishiwa ye madji ngwao djumwa ufanya hazi ili ye Mkomori yahundre madji marahafu, haswa ndo waenshio harumwa omdji wa Ntsi. Na kabla redjakaza kifu ye taarifa habari, ngaridjo monesani uka ngamdjo udunga ye mahadisi ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani yakubalia ye ORTC pvo saa 2:30 zahe masihu yanu. Na hapvanu wangalizi watukufu ndo rikaza kifu ledjeleho lahe taarifa habari. Iftari ndjema nde rumbushiriyaoni na mbitse masihu mema pvwadzima ne ORTC. Asantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Wave. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.